Ops my friend, Fitra BJ di sini. Balik lagi di konten Banki. Kali ini gue bakal buka suatu paket. Lagi-lagi untuk menunjang studio gue. Kali ini gue udah beli keyboard mekanikal untuk ganti-ganti keyboard ini karena keyboard ini kegedean. Jadi gue beli keyboard yang agak minimalis tapi fungsinya hampir mirip-mirip sama. Jadi ini dia. Ini adalah dari Gamen Official Store. Gua beli mechanical gaming keyboard. Jadi brand Gamen ini adalah brand yang memang mengkhususkan untuk para gamers, para gamers untuk menunjang mereka bikin game, bukan bikin game, mereka main game. Dan ini adalah salah satu partnya yang gue beli, dan nanti link pembeliannya bakal gue cantumin di kolom deskripsi. Jadi gue bakal jelasin sedikit soal si Gamen Mechanical Gaming Keyboard ini. Adalah keyboard yang minimalis, dia nggak terlalu besar, dan ada dua versi, ada hitam dan grey, abu-abu. Nah, yang membedakan hitam dan abu-abunya ini adalah si konsolnya ini, konsol keyboardnya ini itu ada yang warna hitam dan yang warna abu-abu. Udah gitu, brandingan dia memang brandingan khusus para gamers ya. Dan di sini dijelasin ada lights mode juga. Lights mode-nya ini kalau nggak salah ada 5 mode lampunya itu, jadi dia bisa ganti-ganti warna lampu dan bisa berubah-ubah gerakan lampunya. Dan di sini ada switch-nya. Jadi di sini gue beli switch yang red, bukan beli switch yang red tapi include bonus yang red. Jadi sebenarnya ada banyak, tapi yang lebih sering dipakai itu adalah yang merah, switch biru sama switch coklat. Yang membedakan switch merah dan switch biru dan coklat itu adalah dari volume suara ketikannya. Jadi kalau yang merah ini lebih soft, dia ketika kita ngetik itu lebih soft suaranya. Kalau yang biru itu agak lebih berisik, tak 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 tak, tak gitu. Kalau yang coklat mirip-mirip sama yang merah, dia lebih soft suaranya juga. Ini bakal gue buka dulu, masih disegel. Jadi tadi paketnya juga baru sampai, gue udah buka bungkusannya, langsung aja gue buka dari sini sekarang. Oke, kita dapat buku panduannya di sini. Buku panduan untuk, nah ini bisa mode pencahayaan LED-nya ada 9. Produk ini memiliki 9 mode lampu latar LED. Itu kita tinggal pencet Fn plus Alt. Udah gitu itu bisa peralihan mode lampunya warna apa. Itu dan 9 lampu modenya. Udah gitu, dan ini ada kartu garansinya juga. Garansinya kurang lebih 1 tahun nih kalau yang gue baca di deskripsi online shopnya. Jadi ini dia keyboardnya. Sebelum gue bahas keyboardnya, gue pengen lihat isi dalamnya dulu. Nah, jadi di dalam sini juga kita udah dapat tentunya kabelnya itu Type C. Ini Type C to USB. Jadi Type C nya itu untuk nyolok ke keyboardnya, USB untuk nyolok ke si PC kita. Udah gitu kita dapat, kita dapat tombol spasi juga nih tambahan. Kalau misalkan kita pengen ganti-ganti, kebetulan di sini warna merah tombol spasi, nanti gue liatin. Habis itu sama dapat ini. Nah, ini adalah untuk alat ngebersihin tombol-tombol mekanikalnya. Ini udah kosong, nggak ada apa-apa lagi. Jadi gue di sini gue bakal jelasin sedikit nih. Di sini ada capitannya. Capitannya itu buat kita nyabut-nyabutin tombolnya untuk kita bersihin. Nah, ini. Dan ini salah satu tombolnya warna grey, warna abu-abu. Terus kita dapat juga capitan lagi. Mungkin ini untuk yang lain, tombol yang lain.
Nah, ini switch merah yang gue maksud tadi. Jadi di sini kita dapat tambahan 2 switch merah. Nah, ini bisa dipencet-pencet. Jadi suaranya kurang lebih seperti itu suaranya. Dan ini tadi seperti yang gue bilang ada warna biru, warna coklat, dan warna merah. Dan warna merah ini lebih soft, sama warna coklat juga. Kalau warna biru dia agak lebih berisik. Dan setelah itu baru kita buka keyboardnya. Ini dia keyboard mechanical gaming dari Gamen. Yang tadi gue bilang ada 2 varian warna, itu grey sama black. Jadi ini gue beli yang grey. Di sini warna coklat abu-abu. Dan ada yang warna hitam juga. Nah, tombol spasinya juga bisa diganti. Ini kan warna merah. Kita bisa ganti tombol spasinya. Setelah itu ini lebih compact ya. Fungsinya juga hampir sama keyboard yang besar, dan udah ada numpad-nya juga. Keyboard sekecil ini udah bisa nyediain numpad ya, walaupun ukurannya nggak terlalu besar, bener-bener ngepas sama pinggirannya. Jadi ini lumayan buat ngetik-ngetik di Excel, buat segala macam itu gampang banget, nggak perlu di numpad yang di atas. Nah, gue bakal tes dulu nanti untuk mode lampunya seperti apa, nanti bakal gue liatin. Dan di sini juga udah ada extend ketinggian keyboardnya. Nih. Jadi bisa agak nanjak, bisa agak naik keyboardnya. Oke, jadi kita bakal coba dulu untuk mode lampunya ya. Oke, jadi ini udah gua colok ke si PC gua, dan ini udah dicolok Type C nya ke keyboard. Jadi ini yang gue bilang lampunya, lampu yang ada 9 mode itu katanya sih bisa running gitu lampunya. Dan coba kita pencet Fn plus Alt. Nah, ini mati. Kita bakal coba mode pertama. Nah, dia agak smooth gitu, fade in. Jadi lampunya fade in, ini mode pertama. Ini sih kalau gelap sih bagus, kalau di tempat gelap ya. Kita coba mode kedua. Ini fade in, fade out, fade in, fade out. Jadi smooth gitu untuk lampu mode pertama. Dan kita bakal coba mode keduanya. Nah, kalau mode kedua itu di tombol arah sama di WASD-nya. Ini bakal kelihatan banget kalau misalkan kita lagi di keadaan gelap main gamenya. Dan ini bakal kelihatan tombol arah, terus tombol WASD-nya. Kita bakal coba mode ketiga. Nah, kalau mode ketiga tuh seperti ini tuh, itu bisa running kanan kiri kanan kiri kanan kiri. Warnanya itu ada merah, pink, ungu, biru, sama toska. Warna biru muda apa hijau toska ini? Coba lagi. Nah, ini kalau dari sini kanan kiri kanan kiri, nah kayak gitu. Coba lagi. Nah, kalau ini kayak ular. Jadi lampunya itu dia satu persatu, satu baris, tapi warnanya masih tetap sama, merah, pink, ungu, biru, toska. Terus selanjutnya, nah kalau ini dia sama seperti mode yang pertama, dia kelap-kelip, cuman gak fade in gak fade out. Jadi dia terang terus meredup sedikit, terang meredup sedikit, jadi gak sampai mati kayak gitu. Coba lagi, Fn plus Alt. Ini udah mode terakhir kayaknya. Tadi udah mode keberapa ya? Nah, ini mode utama. Mode utama itu nyala semua. Nah, jadi kayak gitu. Ini lumayan banget buat main game di keadaan yang gelap ya. Kalau lo lightingnya kurang, jadi untuk main game tuh kayaknya adem aja gitu kalau kita gelap-gelapan, tapi keyboardnya nyala begini. Jadi cocok buat
para gamers yang lu pengen beli keyboard ini, itu ada di Gamen Official Store. Nanti bakal gue cantumin linknya, link pembeliannya. Harganya itu sekitar 200 ribuan kalau nggak salah gue belinya waktu itu. Lagi ada diskon, kebetulan gue beli yang tadinya 500 sekian dan jadi 200 ribuan. Kayak gitu. Oke my friend, terima kasih banyak yang udah nonton konten Banke buka dan pakai kali ini. Brand Gamen Official Store yang barusan gua review. Jadi buat lu yang pengen beli, gue cantumin linknya di kolom deskripsi gitu. Oke, terima kasih yang udah nonton konten Banke buka dan pakai kali ini. Fitra Wijaya pamit. Bye. Terima kasih yang sudah nonton. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Sampai bertemu di video selanjutnya. Bye.